jutus võin kasutada. Üks neist mõistetest on tasuta Rootsi e-pood, millega ma vahel viitan torrente saitidele, kuna üks kõige tuntumaid torrente saite on Piraadilaht, mis algselt vähemalt oli SE lõpuga, ehk viitas Rootsi domeen. Siis ma tean, et minu sõpruskonnas on lihtsalt tekinud selline mõiste, et tasuta Rootsi e-pood, mis on olnud ilmselt mõnda aega üks kõige populaarsemad kohti, kus seda piraatarkvara nagu hankib. Teine, mis natukene tahab selgitamist, on see, et miks ma kasutan oma näidates just nimelt Office'i tarkvara. Ma arvan, et Office on üks enam piraaditud tarkvara juppe eelkõige kodukasutajate hulgas. Sellepärast, et enamus kodukasutajad ei ole päris täpselt aru saanud, kas Office on nüüd Windowsi osa või ei ole, aga ma kujutan, et 90% kodukasutajatest on veendunud, et see tegelikult tuleb Windowsiga kaasa. Ja kui see Windowsiga kaasa ei tule, siis nad ilmselt on saanud mõne hea tuttava käest nõu anda, et seda saab tasuta ka. Ja pärast seda nad lähevad googlevad, kuidas saadud tasuta Office'it, ja suured õnnega jõuvad ühel hetkel mingisuguse juhendani, mis neile siis ütleb, kuidas seda tasuta saada. Mis tegelikult tähendab seda, et nad suunduvad siis piraattarkvara kasutama. Tasuta asjadega maailmas on paraku nii, et nii nagu me siin juba eelnud kõnelejatelt kuulnud oleme, et tasuta asja on kole vähe ja enamasti nüüd tähendab seda, et me maksame selle mingil teisel kombel kinni. Ja kui me tõmbame nüüd näiteks selle tasuta Rootsi e-poest endale Office'i versiooni, siis suure tõenäoliselt me saame sellega midagi kaasa, nii nagu Rasmus juba eelnud jõudis korduvalt rääkideks. Ja ma ise mõtlesin, kui need on Microsofti mingisugusel sellisel antipiraatlase üritusel ma hakkan reaalselt mingisugust piraatoffisi paigaldama, siis sellest võib pärast tulla mingi põnev artikkel, seega ma püüdsin kütsetada selle piraatversiooni Office'ist ise valmis. Ja kütsetasin sinna juurde ühe sellise üsna vana ründetarkvara nagu NLTRAT, mida ma ise täna tegelikult reaalse rünnaku ehitamiseks ei kasutaks, ta on selleks lihtsalt liiga vana. Samas mõni IT-spetsialist võib teile väita, et see pole üldse ründetarkvara, see on lihtsalt mugav selline haldusvahend, millega saab teistele kliendiarvutitele mugavalt ligi, et neid arvamise on mitmesuguseid. Ja nüüd, kui minna selle tema juurde reaalselt, siis me oleme kuidagi hankinud endale selle Office versiooni. Siin on üks kaust, mille me oleme lahti pakkinud. Ja siin sees on lihtsalt üks käivitusfail. Vahel on siin ka mingisugune readme fail, mis ütleb, et see fail tuleb nüüd käivitada või mis tuleb ennem selle faili käivitamist ära teha. Ja tegelikult ega see midagi keerulist ei ole, siin peal tuleb enamasti teha topeltklõps. Nüüd küll öeldakse, et see rakendus, mida ta parajasti käima laset, ei ole digitaalselt allkirjastatud ja me ei tunne seda publitseerijat, kes selle on. Ja see natuke tegelikult siin sel juhul tähendab ka seda, et siin küsitakse üle, et kui sa nüüd seda tegevust parajasti teed, et siis me liigume tegelikult administraatori õigustes tegevuste poole, et see võib kahjustada arvutit, aga ilmselgelt me tahame endale tarkvara saada. Nii et me oleme kõigega nõus. Ja tegelikult, mis nüüd juhtub? Selle kõrstatud tarkvara puhul on see, et hakkab peale Office'i paigaldus. Kui nüüd keegi mõni tähele, siis enne seda oli natukene aega lahti üks musta aken, nüüd ma tegin nagu meelega, et natuke aega lahti oleks, et näha, et tegelikult taustal toimus veel midagi. Ja see, mis taustal siin kiiresti ära toimus, oli see, et paigaldati selle ründe tarkvara kliendi poolne osa. Ja kasutaja jaoks on kõik lihtne. Temal hakkas just Office'i paigaldus peale, mis pealegi on täiesti automatiseeritud ja toimub vaikselt tema eest ära. Ei ole mugav. Mis taustal toimus, oli see, et siia ründe arvutis saite teada, et meil on nüüd muudas üks ründetarkvara kliendipoolse osaga varustatud arvuti. Me võime hakata toimetama selle arvutiga.
ja see, mida me selle arvutiga nüüd teha saame, sõltub natuke sellest, kuidas see ründetarkvara on üles ehitatud. Aga konkreetsel juhul, noh, kõige lihtsam, me saame ringi jalutada selle teise arvuti failisüsteemis. Jalutada on no, näiteks sinna samasse desktopile, näha seda sama Office'i, Office'i kausta, vaadata sinna sisse, kui sellel kasutajal on mingisugused dokumentid, käia seal ringi. Muut registrit, käituda remote shell ja nii edasi. Üks, mida me veel saame teha, on see, et me saame küsida paroolid, juhul kui seal on salvestatud paroola, näiteks brauserites ja erinevates. Ei ole mugav on, kui me näiteks Facebooki lähme, eks ole, et salvestada oma parool ära. Nii, et me ei peaks seda igakord sisestama. Paraku on selle teine külg see, et need parool on võimalik välja lugeda. See ründetarkvara oskab seda näiteks teha. Võibolla lihtsalt ja arusaadavalt näidatav on selline asi, et juhul kui ma praegult paha ilmumata kasutajana selles nüüd juba siis häkitud arvutis üritaksin logida sisse Jaanina oma näiteks Outlooki maili postkasti. Nii. Ma praegult saan küll vastu ambaid sellepärast, et see parool, mida ma sisestan, on vale. Nii, aga ma näiteks sellest ründetarkvarast saan näha, et see pahaaimamatu kasutaja läks nüüd Internet Exploreriga kuhugi leheküljele. Siis saaks kasutaja nimelt ilmselt jaaretauto.com ja praegusel juhul ma saaksin petta sellepärast, et ma esimest korda lõin selle parooli nii, et ma ei olnud see parooli aken fookuses, seega ma esimest korda lõin oma salasõna sinna sisse ja siis ma panin selle parooli akna fookusesse ja lõin teist korda salasõna. Et ma tegelikult näen need klahvi vajutusi, mida kasutaja selle häkitud arvuti tagant teeb. Mida ma veel saan teha, on see, et ma võin sellesse arvutisse üles laadida nüüd juba suvalist tarkvara, paigaldada seda, teha sellest arvutist mingisuguse põneva botneti osa, kõige lihtsam juhul paigaldada sinna veebiserveri, laadida sinna üles võibolla täiskasvanutele mõeldud pilte, kasutada seda kellegi ära äkitud arvutit, kui minu mingisugust ressurssi, kus mingisugused vaili hoida, neid ebaseaduslikult jagada näiteks. Ehk teha sellest arvuti kasutajast tegelikult kuule tegel, siis tema arvutit kasutatakse ebaseaduslikel eesmärkide. Mis võiks inimesi ärevaks teha, on see, et sellel konkreetsel tarkvaraversioonil on võimalik siis käivitada kaamera, käivitada mikrofon, ehk näha, mida see inimene selle arvuti taga teeb või siis kuulab, mida see inimene selle